Adap 35 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council ameipi along kuti 100 supplementary budget kedeng. Kedamtang 1992 aningkan Karbi Youth Festival ketalon ahut kachepaduktang atum aphan KCS tiripi amei pen karcho lapen kachekimo pon. Langhin Mondol BJP pen matric lapen higher secondary asatlang ke-un bang 800 atum aphan karcho. Kardom, pini abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Pini Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along 245 mate 245 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council ameipi ingnisi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atok ano kapachingthurji aphan pura kuti 100 supplementary budget dengpontanglo. Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along dihin anata arpu kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen pini 245 mate 245 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council Session along kuti 100 supplementary budget dengpon. Session along supplementary budget kevan nangkok atheke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atok ano along angri isi kachingthur thekji aphan pusi hem kangthir along CEM ahin pen pachini. Meiphu mate Chairman Raju Tisso chipahemphu pen kapado ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kekhetang Karlitang Rengdang Teron, L Luvum, Karbi Recho Ramsing Ronghang lapen MAC Birendra Kumar Nath atum aphan akai lapen asai aputhak kemodamsi alanglitum akarjong sining angsong monsam pen kedo longji aphan minute 1 apor arnam ahirjume hangpi. Non aphong ameipi along MAC Madhurjya Dhekial Phukan lapen Diufing Maslai atum chetongdundedet asonsi theklong. Nelitum pothai long nang. Karbi Anglong Autonomous Council la pothai de la se chingvai chingsai la, la pothai la. La parliament election aphrang le jam si. Si kelu dulu, non aku kelu dulu. Total budget? Pini abangke 100 crores plus. Lake inherent subject emethang la revenue atangka kelong. Laso kelongji pu, longlo pulote lahai asai angdeng klem long, klemji aphansi pini abangke budget along itum dak kethap ponlo lapen laso apor ko governor aphan pathai lang, governor esa nangpilo pulote mo tangka poisa nelitum la revenue collection along tangka nanglelo pulote lahai asai angdeng lake payment. তিনিজনৰ MAC আগত PM আছে আৰু P ৰজা, চাৰিজন মিলি। তাৰপিছত question hours আছে, কুৱেশ্যনত কোনো কুৱেশ্যন সোধা পৰা নাই। তাৰপিছত আমি ছাপ্লিমেণ্টাৰী ডিমাণ্ড কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ইনহাৰেণ্ট ছাবজেক্টবিলাকৰ, যিবিলাক ইনহাৰেণ্ট ছাবজেক্টবিলাকৰ কাৰণে আমি যে অভাৰঅল ডেভেলপমেণ্টৰ চুকে কোণে উন্নয়নমূলক কামবিলাকৰ গুৰুত্ব স্বাৰ্থত আমি বাজেটত অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব লাগে। গতিকে আজি হাউচে বাজেটটো পাছ কৰা হৈছে, meeting of demand বুলি কয়, সেই পাছ কৰা হ'ল। সেইটো গভৰ্ণৰ তাত প্ৰেৰণ কৰিম, as per rules. Governor প্ৰেৰণ কৰাৰ পিছত, গভৰ্ণৰে এছেণ্ট দিয়াৰ পিছত আমি সেইটো আমি ডেভেলপমেণ্টৰ কামত কৰিব পাৰিম। ছাৰ, আৰু এটা কথা, কালি গুৱাহাটীত এজন জয়ন্ত দাস বোলা এজন ব্যক্তিক এৰেষ্ট কৰিছে। এই ব্যক্তিজনে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এখন ভুৱা বিল উলিয়াইছিলে বুলি কথাটো ওলাইছে। আপুনি এইটো মই এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই। যদি আছে, যদি ভুৱা বিল হ'লে আকৌ ডাবল এৰেষ্ট কৰা হ'ব, এতিয়াতো আমি FIR lodge কৰিম। এতিয়ালৈকে আমি গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। যদি গম পাইছে, যদি আছে, প্ৰমাণ যদি আছে, তেওঁলোকক এৰেষ্ট হ'ব। Sir, EM Anghoi chuken approval aphan ke puthai ke nanglo elo ma? Nelitum puthai long elang itum ake. Karbi Anglong Autonomous Council la puthai de la the chingvai chingsai la, la puthai long la. La parliament election aphrang le jam si. Si kelu ji, lu non aku kelu le. No le la. Sir, total budget ipan adeng? Pini abangke 100 crores plus. Lake inherent subject emethang la revenue atangka kelong. Laso kelongji pu, longlo pulote lahai asai angdeng klem long, klemji aphansi pini abangke budget along itum dak kethap ponlo lapen laso apor ko governor aphan pathai lang, governor esa nangpilo pulote mo tangka poisa nelitum la revenue collection along tangka nanglelo pulote lahai asai angdeng abangke payment along kam klem nelitum. Kedamtang 1992 aningkan ingdeng 18 Karbi Riso Nimso Rong Aje Thangthang achiklo niphai 16 pen niphai 19 arni an Hamren Dengjerso pathu aklam along ketalon ahut keklem kachepaduktang atum aphan Karbi Jutang Tiripi Amei pen manpeng piponsi Vosik niphai 28 arni Hamren along karcho lapen kachekimo ajame kapamanpon abirta KAT News asem along birta nangpale. Adap porphai 12 apor pen pangchengsi karcho lapen kachekimo ajaimek dengponlo. Bangso aphi KCS alama Karbi Jutang Atiripi amaiphu Chandra Sing Kro pensi ingthurponlo. Mei along KCS Tiripi kongchunbang Bidya Sing Rongpi pen mei chariponsi alohi kapachini apor en pen mei kepha alamthe alanglihin pensi kachetong arat do-an aphan than pachinilo. Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon kecheng 1974 pen 1993 aningkan angbong ketalonpon adim pini Hamren Dengja aklam pen pangchengsi long 11 adim KCS Tiripi abitung atum humri damsi sai kepachunji aphan havar amei atum keklem kachepaduk tang do-an aphan non kedobom aphan manpeng piponsi archoponpo. Lapen karlitang atum aphan an chekimoponji pusi KCS Tiripi pen pachinipo. Mei along KCS Tiripi amaiphu Chandra Sing Kro, kongchunbang Bidya Sing Rongpi, KCS pachethang chunbang Hingchong Tisso, Baithalangso MLA Rupsing Teron, lapen kaprek man kedo abangphu abangphi atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pajutpon. Karbi Jutang Asong Tiripi amei ahin pen kedengpon. Kedamtang 1974 pen chenglok 1993 aningkan an halabangso ahut Karbi Anglong along along alongsi Rong Aje ketalon dam do. Lasi Karbi Jutang Asong Tiri amei along kachingvai ateng kedamtang 1994 aningkan abangke Taralangso alongsi thirkluk pensi Karbi Rong Aje nangtalonbom. Seta halabangso ahut Karbi Anglong along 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 kedodam ahut halabangso ahut keklem kachepaduk atum aphan humri dam nangji. Athe alanglitum kabor-i tekang, alanglitum keklem tekang, halabangso angthun pensi non an sertalin abangke karcho katalonpon longji. Si alanglitum khei along kethetan isi a-credit do. Lasi halabangso ahut kachepaduk atum non kedobom atum aphan an abangke karcho tekang, lapen ke karlitang atum aphan an ke kachimo tekang. Labangso asai angdeng nelitum dengponlo, lasi pini dak kechengsi Hamren alongsi nelitum pangchengponlonglo. Hamren along abangke Dengjirso aklam along 1992 aningkan si Rong Aje nangtalonlo dak. Halabangso ke neli Regional Committee a-President lang. Tiri amei along ledunde lang. Seta alanglitum akabor-i pen ajok pini an labangso sertalin karchoponlonglok ke kedamtang atum aphan nelitum choruri un-e. Lasi nelitum pini pen chengponsi nelitum September achiklo angbong ansi pajut unji. Athe kadokave long 17 an do kedamji. Lapen anpar sitame labangso sertalin apharman Karbi Anglong pen angtan an ta nelitum damji. Ha Biswanath, Arunachal, Meghalaya, pen ha Cachar, pen dak Dimoria, Morigaon along tin tame pini ason son amei, jel ason karcho amei nelitum dodamji. Lalo, lasi chorolo pini ladak neli ketheklong, dak Hamren ahavar along, havar amei pen chenglok. Kadokave dak Hamren along kedo arat atum nangkachetudun, nangkacherapdun lapen nelitum Tiri amei aphan ning ardi nangpidun apot alangtum kadokave aphan neli ning aklong pen choro-iklo. Nelitum kachingvai pon lalo he, ko-an tong paprek un pon isi nelo, seta penang abangke ilitum labangso sertalin karcho katalonpon Golden Jubilee abangke Karbi Anglong a-festival chot kalilo. Isi national festival. Detpi a-festival arje an keponji aphansi kabor-i. Si la detpi Indian a-festival lo. Mane Bharat along arong aje lo. Bharat along Karbi Riso Nimso Rong Aje. Halabangso kapaman ponji itum kabor-i pon. Lasi la Indian a-president aphan kevan pen chenglok, dak Bharat adet along kedo-an labangso kheiso atum aphan, khei barim atum aphan kehang pen chenglok. Pen akum pen neli pulo amei along tame, ako komat kopi tong ke man bidi sore nangpidunji lang ma, laso bidi sore nelitum kachonghong ponlo. Jongsi arnam arni nangchedondun pen jongsi Indian a-president man unchitlo pulote lake Karbi Anglong ke record lo. Indian a-president vangvepin nang. Lapen Indian a-president aphan kachetong damlong ta asong amo ke kise ason cholang. Madu asong chetong a-record avelang. Pusi la ante la arni abang la. Itum dak Karbi Anglong a-CEM atum aphan chingvailo. Pen Chief Minister mane chingvailo, kachingvai abang nangkok abang ke lahenlo. Athe Golden Jubilee pute tangka maha kenangsot the-o. Pute council mane chiki nangkokji, pen state government mane chiki nangkokji. Seta alangtum nangpudun abang ke lahenlo, election kurung conduct abang ke nang laso thangthang ajik nang lagi lok thai. La parliamentary election, la thela general election pinak. Lake paphi un-e. Jongsi election jongsi nangdokoklo pulo tangte, kepur kongrak nangdokoklo pulo tangte, ke-ongdung, laso nangkacherap nangkachedodunji abang ke siksak nangdokok-e. Amatsi la kadokave chingvailo, even Indian a-president kevang even akasiksak do. Akechak nap do. Lahai kadokave alam amatsi itum arni abang larpon nangkok. Lahelo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Hey, it's Erin Gibney, and I'm here to talk about Vin's Record. Vin's Record offers an extensive list of services like music distribution and music licensing for both artistic and commercial clients. Cassie Ashton, I'm so excited to finally be a part of this app. Hi, this is Melanie from Nashville, and if you're an artist like me, then you've come to the right place. Vin's Records works with the limited independent artists, labels, and music production. It is a Northeast Indian Asian-based music records, and they provide a wide range of services, from music publishing to music promotion. They also build up particular social media, professional accounts for the label or music production to help you grow on the market. They have over 100 digital streaming platforms in China and South Korea, and more than 80 Western digital streaming platforms like Spotify, Amazon Music, Apple Music, Resso, and so much more. They also protect your music from third party and license your music for a lifetime. They give a custom plan or they charge yearly fees and allow you to release unlimited music. And yes, no music is taken down once they're sent to the stores. It's for a lifetime. So start earning revenue from the stores and start getting paid for a lifetime. Visit now, www.vinsrecord.com, to sign up for free. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderde pin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thotji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihen amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Non hetjong Matric Higher Secondary School lapen kaprek kaprek kachepate along ke-undun ariso ejang atum aphan langhin along archopon pusi KAT News along birta nangpale. Langhin ahavar along pining Matric Higher Secondary asatlang lapen ason ason kachepate along kehaidun bang 700 sose ariso ejang atum aphan pini langhin along archopon. Karcho amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Langhin MAC, Langhin Development Committee ameiphu Birsing Timung atum chetongdun. চাকৰি পোৱাৰ যিসকল কেণ্ডিডেট আছিল, তেওঁলোককো আমি এই সুযোগতে তেওঁলোকক নিমন্ত্ৰণ কৰি আনি আজি এই অনুষ্ঠানতে তেওঁলোকক সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। গতিকে এই অনুষ্ঠানত তেওঁলোকে আহি অংশগ্ৰহণ কৰি আমাৰ কাৰ্যসূচী সফলভাৱে ৰূপায়ণ কৰাত আমি খুব উৎসাহিত হৈছোঁ। আৰু পৰৱৰ্তী দিনবিলাকতো আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ লাংহিন মণ্ডল কমিটিয়ে পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত যিখিনি এটা পৰিৱেশ সৃষ্টি হ'ব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমি কিছু এটা চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ। এইখিনি সময়ত সকলো পাৰ্টিকে তেওঁলোকৰ যাতে আহি থকা দিনবিলাক উজ্জ্বল হয়, সেইটো কামনা কৰিছোঁ। গতিকে সকলোকে আকৌ এবাৰ অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰি আমি এই অনুষ্ঠানটো আজি ইমানতে সামৰিছোঁ। 83 জন আছে, চব মিলাই high school higher secondary পৰীক্ষা আৰু উচ্চতৰ মাধ্যমিক পৰীক্ষাৰ চূড়ান্ত পৰীক্ষাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল প্ৰথম ডিভিজন, দ্বিতীয়, তৃতীয় ডিভিজন, এই সকলোখিনি মিলাই দুয়োটা শাখাত প্ৰায় মানে 883 জন আছিলে। লাংহিন সমষ্টিত আছে। সকলোকে আমি সম্বৰ্ধনা জনাইছোঁ। আৰু যিসকলে আহিব পৰা নাই, তেওঁলোকৰ মা-দেউতাক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ অবিহনে সেই মা-দেউতাকো আমি তেওঁলোকক অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklong.